your low valley. I know what you saw all the time, baby. Way out there, we live there by inside my fire. You know we know what you are best on a tea and lady of fire. Somebody went to tell a low cafe. While my neighbor put your own fire. I don't know what you saw, not so Praise the Lord, hallelujah. Ia via le tuari ni fiafi tātou tui maua mai le amatango le neva yaso. Aso suma le valu o me, tau sanga lua whenua suma le ono. Whaftai le tua ma ne furi le yaso i le waise mata le la ai malangona ai le ma whana po le ma lua le pa i mai o le ea. E a o iei fui nisi taimi ma losi le vele le lava yaso pe ta i le yaso. Ia via le tua i le ana whaasoa malana tape nanga o lea taimi ma lea taimi. Fatalo fatu sa kwa malo isi kuiso tato lima tato faola o ilawa se tasi fa pena ona mafai ona mata pe tato ia i lungo penga tu failangi po kalame nei o li sur fa malolonga muli atu mo oe i lo maota po lo lawa e ala ata ale o la fo lo fatunua anga ia tu ele Global Kingdom TV le sunga fatonu ia Bretta Mike Bretta ia via le tuta tonu o pe pena ona a matalia le neva yaso le ang le leima le lofo le tua a matalia fo i fa amanianga le tua ro tato fita ia i fa fita u le lei e le ai la wasa fa nga malanga e au noa man fa fita u ai o fa fita u o taua ia e malo sei le ola fa to tua tangata ia via le tua le ne fiafi o te o le tato pokalame e matentato pokalame o la o te ne tato te tatalo anga pa ia fio mai fa soa ina o fio pa ia wala au anga pa ia e le mawhai lava o mātou te ngata mo ai fa tau wa ama vai ma le ato a olo anga e tartareina mwhamtareina ia fio mai oe se i e fa mamala maina a wa fio pa ia ina ia mwhai fu i ona mātou mamalama ia mātou loa winga le lilo winga le roto winga anoa ma le anoa e ma le lasi o au fio pa ia a fio mai oe a fio te fa ngalu ina a fio ina a fio mai te fa mtaleina ia ai fa ngalu te ngata se me fai nga ruenga ia pa ia tu pa ia ni so se tasi o fa longo mai nei fa soa fia lava le me o fa pena ona ia o ia le tua ia pa ia tua ngale le ia tu oe lo matou ma ia te ia se fa fita uli o se mai fo i tino nei pokalame o le Yesu fa malolonga wala awai o fa lava Yesu e malolo ai le uso le na le tua fine le na le atali
po le afafine po se tamā ma se tinā tele mai tele fo i faafita au le ola ai valaau ia te oe te faamalōlōina o matou mai malava ia agalelei mai le amataina ia faaiʻu foʻi oe lo matou atua e ala i loagaga paia aia viia ma saga viia i pea oe faavavau lava ia amene e faatoe faatalofa atu o ia ofo alofa atu foʻi lau ona ma iava taʻataʻa po taʻataʻa ma iava mo oe tatou fasooina po o le tatou pokalame nei o le iesu le faamalōloga i lenei asogafua luasefulu ma le valu o me lua afe ma le ono o lenei vaiaso o la a tatou amata i le tusia luka mataupu o le luka o mataupu e sefulu na tau ia sa faapena ana na taoto mai e ai faaauau mai ia tinā ona o le vaiaso tinā inai tinā i tonu le afioga paia le atua e tatou te matamata ai ma mai niaogā o ia tinā ia e tatou te faaso ai pe ma tatou ia lea ua faapena ana faaiʻuina i le lava iaso a lenei vaiaso taitonu lea la a tatou amata i le mataupu lea po o le mataupu le sefulu o le tusi a luka e sefulu ona faipumuamua seʻia o i le mana ia le faaoo i le tolu fa le ma ane le la tatou faasosolo pe faiupu ia ona mana ia foʻi lea ma uai foʻi se tatou faaso lenei afiafi o le lau faitauina le faimuamua seʻia o le faiupu e fā ia ona taoto ai lea ia lava le taimi ona faapena ana faauau atu ai pea lea mulimuli ane ua tofia e le alii nisi e toʻafitu gafulu ua auina atu o i latou e taʻitoʻalua ua muamua atu iā te ia muamua atu iā te ia ia ai uma ma mea uma o le a maliu atu ai o ia o fetalai atu foʻi o ia iā te i latou e tele saito e seleseleina a o le au e tele saito e seleseleina a le ʻaufaigaluega ua toʻititi lea ia o tou ai o atu i le alii e ana saito e selesele ina ia auina mai e ia ni ie galulue i lana saito e seleseleina ina o atu ia faauta o te auina atu o tou e pe o te mai mamoi le vao luko amen o le tatou pokalame lenei o le luka e sefulu lo mataupu faipuamua seʻia o le tolu o loo faapena ona matamata ai pe lē la a tatou talanoa ai i nisi o nai vaega matagofio o loo faapena ana taoto i le luka lenei o luka lenei pe e vaai ai o le tofiaina i iesu keriso o le toʻafitu sefulu e o e talaʻi le tala lelei pe muamua atu i le uma o iesu pena e tautaʻu mai le faiupu muamua afa mai lua ua muamua atu iā te ia ai uma ma mea uma o le a maliu atu ai o ia o lea ua kokofi e iesu le fiku sefulu e o e talaʻi le tala lelei mantua le ua o mai le mataupu e iva lai o mai kalilaia le ua o mai i iutaia o i la le ua filifili ai po tofia i iesu toʻafitu sefulu e o e muamua o le kofiku sefulu lea e kaʻikoʻolua i paga pai e kaʻikoʻolua ma o i nuu ma aai le magaʻo iesu e o gaʻi ai e senda gaʻi ai ua o guu ia le laa mulimuli aku ai iesu e le a umaga e o i latou ia ae luaku ai kua iesu seʻi faataunuu le pokalame a le atua amen ia viia le atua ole mataupu le sefulu i le faiupu le tatou talanoa ai pe o lou faitauina o le tofiaina lea ua tofia i iesu famai faimuamua mulimuli ane ua tofia e ia e le alii nisi e toʻafitu gafulu o le malaga lea iesu le ua agaʻi atu iutaia mai kalilaia e oo atu i iutaia o lea o le a alu e maliu
e va ai aku la Yesu ua i kiki le kaimi pe wala i kiki le kaimi o olo ai le taimi e maliu ai pe fa sa tauroina ai Yesu ai va ai atu Yesu ele mawhainga kawa uma areas le mana o Yesu e a ngai ai o i la leanga kupua i manatu fili loa Yesu le ko fiku se fulu o le ko fiku se fulu le e ese mai le to se fulu ma le lu so o po aposkolo amen o le ala wala ko fili Yesu fa mai la e fiku se fulu o no isi fa mau maunga fa mai fitu se fulu ma le lua but the mostly o kangaka o lo la ko fa nga inga le fiku se fulu o na ia fo i winga o lo fa penana fa nga nai e mafua mai e senga o numera ono o tu singa mai le versions ia ma tono tu o fa maunga amen ai o tātou la ka ko ke fia fa nga inga le numera le fiku se fulu ono leta oto le tusi le tātou faita wina e fiku se fulu le fa nga na fili Yesu amen o le filifilinga la te ngata ia e mua aku ai muli aku Yesu fa mai lo Yesu e ko afiku se fulu mai o filifili o ia te ngata e to afiku se fulu amen ona fesili le o la mafuanga ya lai ona le asa mafuanga ualai ona filifili Yesu pe fa nga Yesu le numera fitu se fulu amen o le numera fitu se fulu o le numera le poto amen fitu ole famai il fata auto famai watia e tangata rona fale po fitu 7 pillars ole fitu se fulu o la na ta fiku se fulu fo to ina na fili e famai le to ya mose fili ko inga se ko fiku se fulu fa kasi ma alonga ma se ori ngango mai le lunga mo sinai o inga o ke fa ali ko ilu mamalu ya ki o ko eme ole fiku se fulu lea lea fo ila wa fa anga o fili numero fo ilea o fili Yesu ke viso se ila ko wo se ila ko ka lai le fionga po le ta lai le tua pe ta lai ya fionga le tua pe ta lai le malo le tua le anga o le mele mental no ia i tu silia o le proclaiming o le kingdom of God po le ta lai no le malo le tua le langa va ai ko inga ye lungo mo singai ai fa nga Yesu ke visual fix fulia se ila ko wo e mori maule mamalu male maka ukia o le akua i le lako kala inga lea amen fiko se fulu numero o ila ko sa fa le winga kuspa ia e pelu po le hipu text po le hipu pipe into creek amen fiko se fulu ngai ka o le septuagint o ila ko nga ko fiko se fulu sa lako whaarili winga mai le nganga e pelu le tusi pa ia e pelu po le Torah i le ngangana e leni amen o la fiku se fulu nga e tā ua lungu me le fiku se fulu o la a whai o le fiku se fulu ia nga lako li ua mai so o lesi lea ka ngaka lako ke translatinga pe lato te wha upuina le malo le tua e wha soa ai a fionga le tua ma tā lai ai le malo le tua i to tono iutaia amen ia vi ia le tua le ngata ua filifile Yesu ke viso le fiku se fulu ona no numero ai poto ai le ngata ile ua filifili o le fiku se fulu lea na fa ai loa ai e nga mata ai ile mamalu o le tua i lungo le mangosi ngai na fa nga fo i le Yesu ke viso se i fa ai loa se i lako maka ai i longa mamalu i le tala ingo le fina ngalo o le tua amen fiku se full translator kanga kasala ko fale livinga le mai le hipu paipo into Greek pale mai le ngangana e Peru ile ngangana elen o ila tone na sa lato fiku se full fo inga leva pena ona lato tala ina pe lato te fale liwina lato te fa tala ina fionga le tua o le malo le tua i te tono iutaia amen ia vi ia le tua ai fa mai la ia o le fiku se fulu ai fa mai Yesu le ngata e fiku se fulu ona filifilia ai kai ko olua ile panga e fai panga amen e le se kanga kai le yo o fai panga
ngaka fai panga uma tangata e me ese a ai va ai nge ile fai la unga e falo na fai upo ipo mai e sili ya kure ko alua ngai lo to atasi amen o le fai la unga e falo fai upo ipo o suma lu ai kala ngo ai le ta u o tangata o kangaka ye ko fa ko alua anga lua ko alua mar ko kasi e uma i foi kele ya kurunga luenga kangaka ko alua ngai le kangaka to atasi amen e kele ak foi le kawi o kangaka ko alua ngai lo le kawi o kangaka ko kasi a e alu foi fama singonga e sili aku nga fama mo inga le moli maua tangata e to alua ngai lo to tasi amen e fa mai Solomona aka oko fa kasi ko alua e mafanga ai ako kasi ke maruru inga ke maadili amen apa ura ko kasi e fe soangir ko kasi lesi ko kasi ta uanga ko alua ai apa ur ka ngaka ko kasi ai leise singa ko alua e leise sina te lave ina so ora ka ua la nga ole taito o lua o panga ona ole o Yesu Keriso e te lelo na te mai e te lelo na tofa e malama fo i Yesu amen me nga fa mai e mo ke ku inga o ko le va o luko fe ai lai lo ale leia e fe ngai ma fa fi tauli e yai ka nga kala lama mai e yai me ra ka mo fai kau fai kongi mai e yai me ra e o mai le ala e mea ngai mo o mia ere ko o lua. E fe soangi lesi kasi, i lesi ko kasi. Ia vi ia le atua, amen. O le mea ngā wha mai Yesu, mai ua fili, ua tō fia, le ngata ua tō fia ko o fixable. Ai ua whai panga, amen. Mai rola ia. Mai rola Yesu, mai oka. Mai ua tele le saito, whai poe lua. O fetala ia tu fo o ia ia te la tu e tele le saito se serina. A o au fai ngā luenga e to i titi ia o lea. Ia o tau ai o ia tu i lea li e ana le saito e se serina. Ina ia au mai ia te o tau ni e ngā lulua e lana saito e se serina. Amen. Wa umang ko fier ko fitchiful. Kai ko o lua fai panga o ngā sen la ia. Ai vaku ai mana onga. Amen. Fa mai le upo Yesu fa mau fikala ya ko o ia te la tu fa mai ua kele le sait ko e sere ina ai to ai titi la u fa inga luenga o le metaphor lea po le fa punga lea e fa nga e te ngata fai fa to anga i to tono Israel amen ona ole mana onga le ye i le falfola ina po le tala ina o le fe awa le atua po le malo o le atua o le mana onga vave e mo o mia vave e leo se mana onga e whaakuai pe tilei. O le mele iai, o le mana onga le manga, o le mana onga o Yesu Keriso, i le whaanga ina o ko fiku sa fulea, e etchen, e vave, i mo mia vave a. Amen. Mea langa ngā la inga whaanga mai Yesu Keriso le mea le wha mai, o le seiko e sere ina. Wha mai wa kere le seiko, e fia sere ina. Ai ko ai kiki lau fai ngā nuenga. Amen. Leanga afa e va ai lo le fai fato anga i le ko ngā saiko va ai aku wa sama pe wa ko yellow and gold mai le pe sama malang aulo mai le saiko. Lo ngonga ka o mai ngā fai taulanga i le fai fato anga. Wa le saiko, wa ngā le saiko. Wo o lo le keime sere ai. Ai a sere la saiko. O le mana onga le sere ngor saiko. E le whaakuai e kaunga mo e mo o mia o na vavea o nga sala pe sere. O le ngaluenga la le whai le sere saito. E leo se ngaluenga e patino nga skangaka e kokasi. E le patino nga o kamaloloa. A o orkei me sere saito. Le ngaka e wha ngā aita maloloa. E iei mafafine. E iei fo i mawhanau. Ona o le ngaluenga lea. E le e mo o mia ai ona to atele tangata la to te fatino ina mo le vave me nga linga fa nga Yesu Keriso fa mai ua tele le saito e si serina ai ko i kiki la fa nga luenga e kango la le fa ka to anga ua haya mai kanga kai ko kele e fa nga e fa nga e serina le la sai ko le ono le mana onga le e awane i le anga le saiko
awana I timu pe I ko mai ki mo or kai mine e fai se lenga o kai mo spring e mo mia langa vave nga onga se ko nge yo or kai me pa o le wanga ki munga ia ona fa le tonu le pe le anga I se ko le ngata fo le nga o ia e ia tangata la tu te nga o ia ina se to ia ma me fa pe na ona ia se to ia fia ai se ko o le mana onga la nga ina ia vave ona se ina e fa ngai la se kulupu po ka ngaka ko akele la tu te se ina e fa pe na fo ila fia nga le tua ma le tala ina le malo le tua e le patino se tangata e to tasi o le tala ina le malo le tua e le nga al fai au e le nga o le ao e le nga o le ki a kongo e fa ngai le tua tangata uma e tā la I aila na ngā whe au mala na ngā luenga. Ewa mai, I o te watu e whainu unga masoo ngā papatiso watu I le suafa o Yesu Kiriso. Ta mā le alo male a nganga pa ia. I le kemingei, ina ua ngā lue mai le a nganga pa ia. O lo whape nana mai e muli mau fo I le a nganga ki ati tātou. O le nganga lea, e mawhai o na whaatupuina o tātou langona. Whaatupuina o tātou loto, e ngā lue mai fo o ia. Leanga o ia e mole mau ia Yesu Kiriso, o ia la lea e whapena o na tala ina. Ma whamatala ina na awhionga. Lea la e mo mea ai o na tātou whaia ngā luenga o le sere saito. O le ngā luenga whaavave, o le keimi lea le manga o Yesu, o le a ngā ia koe whakaungu, o le a ngā ia koe maliu. So iko kongu na keimi lea le manga o Yesu, e whaao o ere kala le lei kongo yuka ia, a e wakulanga ia, o whawhai ngofie. O whawhai ngofie, o mea umai anga o ere ko a fiku se furu lea, o re manga o Yesu, e koe follow ai pe koe o umai ai. Ai wa waku, wali liu mai loto tangata. Amen. Me ngawha mai Yesu, me wakele le saito, wakele le saiko, o fia se inga. O wa ai aku Yesu, ko a kele tangata, kele le mana onga, ai le iho o ku iai. Amen. Me nganga kangolo Yesu senta ere ko fixa fullea ina ia wakulang kala inga a wa lue mai po wa vai le loto tangata. Amen. Wa yaile tanga wa wala ngona ine tangata. Fa fa ngo fie ine o fe aule ka mo Yesu Kristo. Amen. A umala onga sele se ko le man tua pe fe yaku. Ele patino se tu pa o tamal se le ngor seko. E yaita ma e yaitina e yai fo I mawhanau ono le manga onga lea ia vavere whaongaina. Ia vavere kole kiinga, ia vavere salaina, vavere kole kiinga, vavere tainga po le sai ino le saiko. Ina ia whai ngofio na avelo le whale keu wai le saiko. Amen. O le mana onga le nafa mai, mea ngafa mai Yesu, mai a ia utu te talo atu I le ona le ona le sere ngasiko. E au mai nisi ngā lue. Amen. O le mana onga ngā Yesu Kiriso mo, o le mana onga fu ngā Yesu Kiriso mo. O ai o le tina, o le tama, o le atali, o le afini, o mana o Yesu mo oe. Fai oe matangata e wha ngā mo le sele ina o le saito. Amen. Lea ngā le wha atinonga le ngā luenga lea, e le patino I se tangata e to atasi po se chenja. Pe ngā o le kamaloa pe only males. Pe ngā o kamaloloa le ai e whaatino e whai e ta mā matina e o ai whanau. Amen. Ai le hapea fo I ai to I titi. E le limiti le whaingon ngā luenga e koa e mo o mia o na to a tele I lato o le koa kele ai whaakingo inga se lenga seiko o le vave fo le ngā o ngā wha umaino ngā luenga ma wha maaina ngā luenga. Ala mana o ngā Yesu Kiriso. Ia to a tele I lato o e tala ina lona fina ngalo. Ta e toa tele I latou e whapena ona tala ina le malo le tua se ia so o matau nuu le mana onga o Yesu Kiriso, le mana onga o le tua ia o I tuluinga umo le lalangi. Amen. E a mai le tula. O e mana o e whai o e matangata e ngalua le sere ino le saitu. Amen. E mana tua. A umalanga sere seko. Ia ona tu whaakasi lea. E waku la tangata po tina. O wha mau popo. Ia o ngā sai lo la ia. Le iei
fusi saito le ka ua lole le a uma lo sai saiko yo na ta ua lole le fusi saiko le fa mai ia le fa mai yo se fa ile nga miki mai nga ko fa ko anga a fa mai o fusi saiko uma wa ko ku mo ifo mai le na fusi saito amen wa fusi saiko la a uma la fusi saiko ona ave lola le mea e sasa pe fa e fai ele me soli ele saito amen e ele me ave e ave ele ngata e sele se sasa ele saiko me ka e sasa ele saiko ia o ina e fa pena ona a umolonga sai saiko le o ave lola ia ele ole fanua le po ele le e ta ole fanua sasa ele saito e kau o nga fai le me maurunga i se fanua la nga tasi amen e eila fainga e faatino ai le ngata e avaku wa sasar seko ia ko ulu le lapisi ia ese mai le lapisi mai le la seko man tu e tipi fakasi mai le la seko ona mai le wa sasa a sasa la wa fiki ese le seko fiki ese le lapisi o le si fainga o e fa e soli le povi e soli fa nga mel povi sa le povi ona soli ai le ia soli fa ka amilo ai ia le fusi seiko ia ona vakulo le tui a nguki lo le seiko le wa ese mai le faku male apoki amen o nga vakulo le kui ona sua ai lo la ia ngai el tu singa tala no mai le menna e sua la e sua e pa u lalo ma faalu ma ko nga lunga le e sua e ko nga aga lunga makan ngango o le fanua le o fanua mo lunga mo mi el savili e kui la mako e pa u la le sai ko mafa ai le apuki pere le ma le la pisi me nga fa mai el fa le salamo fa apeio aputo saito ua le lea i le matangi fa mai le fa apeo ea mi o leanga ai pei o puto seito i latou ua le lea i matangi o le kaimi ngā le ngata a fai e sasal seiko e pa ule seiko ai le lea le apuki lunga o le memo lunga a fai foi la ai soli o ngā vakula le kui e kui ai maasu i lunga a asu la i lunga ona le lea la i o le apuki le po le mele i fafo le seiko e pa ule le seiko ai le lea ese le menga ta o la futi po le kava le mele kava ai le fakuseiko amen o ngala a o fele o le aka lea le aka o le mele e kau mai i le ata lea o le ata o le tea ese fa tea ese ina separation o le fa tea ese ina o oe le tangata ta lai le tangata ua fa ngai Yesu Kristo le tangata ua fo ina le ola mo Yesu Kristo wo o le kaimi fa ave ese mai le lapisi wo o le kaimi e fa penana sua i masu se ile lea ese le lapisi amen so stangata e fa ngai le tu so stangata wo fo ina no ola mo le tu so stangata wo fa ngai ina le tu e tala ina lo na fina ngalu o le mana onga le tu te ngata lea ia ola mama amen ia ola mama fa mai tala tu spa ia fa mai pa ia o to le anga pa ia amen tele yo tatu te ta alo ile fe au malanga luenga le tu amen e ta u ola fa inga luenga ale ola palpala ia ma le ola le anga amen o ke le tala no atu ono o pa ia pe wo le amen langa le istanga pa le istanga tai atu to i lalo le lani tala tu spa ia fa mai le ise ami o tonu i lalo le la o le tata wa mi o tonu e pei o le ia o le mai pispisi ai manongi le anga amen ele ise ami o tonu te ngata ai ona ufa wa kava ina i tata le toto Yesu Kristo o le mea na wa ta wa mi tu fai ona ta wa mi tu ina ai oi ina wo fa tua ya Yesu Kristo o lona toto le wa kava ai a mi o le anga wo fa pena na ufufi ai o se mo fa le kom o utali tonu ai
i le whaamangalonga Yesu Kiriso. Amen. A o le ngaluenga la le fai, o le whaatea e seina o oe maleanga sala. Amen. O le ave e seina o la pisi ngai o lai, o angi mi la pisi le ka koke, le ke ngofo ma oe. So o inga, i le whaapena o na asua i le kui, pe whaangai le suo ma le kui e whaatea e seina. So ska ngaka, ua filifilia e le atua, na te tala ina lo na fina ngalo pe na te kala inga le malo le atua. E te tau o na ia te ia le mea ta ua le ola pa ia. Amen. Me ngafa mai ei ua kele le saiko i fia seselinga. Ai to i titi ye lau fai ngaruenga. Ai kou wala au le li. E au mai e si e fise soangi a ki o kou. Amen. Ai sea. Le ngau kangaka uma e mai le atua. E ke kau o ngala kou iloa inga le ngaluenga le alu e fai. Amen. A mai le kua, a filfili o le atua. A ta pena o le atua. E ke iloa ta penanga, e fa penana nga lue mai le atua. Ina ia fa pena ona luluina. Fa mamaina. Amen. A o ke me fa mamai au. E le fa ingo fie. E umanga fa mamai lulu le vai. Au mai. Koe lulu. Koe a mai. Ai mulia ia le ave susungu le afi se ifa a mule la pisi. Ai fa kulanga mai le aulo. O le mea la ngai lo ai le tangata o e wa fa penana filfilia e le atua. Amen. O le tangata wa fa penana sunuina se ia iloa, se ia iloa po o fea tonu, po o fea moni le tangata e mawhaia o na ia tala ina le malo le atua. Amen. A o asula ilunga. E fiki e sila apuki, ai pa ui lalo seko, le akanga o oi. Amen. Le akanga o hau. A fa pena ona fa mamaina e tātou Yesu Kiriso, e lele e se lapis e salu makangi. Salu makangi o ngā kafi e se lele lapis. O le akala upu a le atu. Fa mamaina e tātou. Amen. O le akanga le mele le mga o Yesu. O e whaingu, o ka la iaku. O e waku le upu le kua se i wha mamaina loto tangata. Ai whaingo whienga ma moli aku le whi au. Amen. Le aka le wha mamaina. Le aka le angang pa ia. Amen. E mo moli aku le upu le upu le tua. Fa me David. Me wha whea na wha mamaina. Wha whea ona wha mamaina e tau le ona. Wha maina e uia tausi anta. Tausi a fionga le tu. Amen. O le aka ngā o le sere ngā sai. O le aka ngā le mana o a Yesu Kiriso. I la ufai ngā luenga se ia wha te se ina le tangata le anga. Se ia ve se inga le lapiso le tangata. Ai se i wha wina tangata e whai ngōwhia ngā mamoli a kurwhi awa Yesu Kiriso. E luakula Yesu Kiriso ua whai ngōwhia na mol na mga o le loto malfina ngalo le tangata. Ana whionga pa ia. Amen. Whai upe tōru. Ua whetala i atu fo o ia i ate i la tau e tere saito e serina. Ala au whai ngaluenga i to i titi ia. O lea ia o tau whai ai o i atu ai i le li. E ana le sere saito. Ina ia awina mai e ia ni e whai ngaluenga i lana sere ngā saito. Amen. Ua umang whiriwhiri tangata ia. Lewa umang whiriwhiri ko a whiku se furu. Ai ei fo i mana ongo Yesu Kiriso. I tangata ia lewa o le ko a whiku se furu lea. Whamai. A ko wo e whaile ngā luenga. Ia o kou kakalo i lea tua pe koke ai oi i lea tua. E koe au mai nisi e. E koke ngā lua e whakasi. Amen. E koe mai. Ia o kou ai oi i lea ona le sere ngā saito. Ia au mai nisi e whai ngā luenga. Ono le tala inga le alu. O le ka la i kale. Se ili liu loto tangata. A o kangaka ia. E koe o mai visosoangi. Se i whaalau kele ai le malo le atua. Amen. Se i koe whaatupu ai le malo le atua. Se i koe whapena ona tari tonu tangata. A o ke whakaunguinga le maliwa Yesu Kiriso pe e pe whaasautaurino Yesu Kiriso. Ai whakulai Yesu la sato. E whaingofia ngā lako langona ina. Ia whaingofia o ngā lako mori mawinga.
ala ko mul mawinga le mele o ila ko ia la ko ke kala inga le malo le atua i ku aku pe a mavai atu ia a mavai aku le a mavai atu ia le ia le fu mai Yesu Kristo ma fio le lang o kangaka ia la ala ko ko yo e kala i aku le malo le atua e fa winga le malo le atua ngai kan ngoi le ai fa ta oto le tu sia le ngaluenga amen ngaluenga la wa apostolo amen o oela le skangaka o au fo le skangaka e mafai ona fa mawina i le tala ina o le malo le tua amen oela le skaka fa ngaluenga le fa mai Yesu i le ko fiku se fulia mai o ko kalo le ko hi awina mai ni e ngalu lua i le sele ingo se a faila o ele o tala noa pe ngake wa e moli mawina le maliu e se kuiso o ele sileta ngata ua fa pena ona filifilia e le atua pe awina mai e le atua e fesosoangi ko fiku se fulia se ia ka la ile malo le atua se ia li liu loko kangaka se i fa mamaina tangata se ia fa ke ai se ina tangata i le olanga tuai ai koe fa fo i mai le olanga koe mai le olanga suia po le olanga fa aola ina e fa pena ona wa abi ese le lapisi abi ese le lapisi o le olanga tuai amen pe ona fai i le kai me fai ele seko e fa pena ona fa mama ele se to pe fai ele nga luenga le o fa maina por so singo se ko sa ingo se ona fa mama lo le amen vi ia le tua fai patolo ina watu ia fauta o te awina atu o tau e peo ta mai ma moe le va o luko fe ai amen le wo waku mal manga onga ka kalo ile akua al waku mal warning amen el waku manga onga mo waku manga onga ka kalo ile akua a mainga ka ko fa ko kelele au fa ngaluenga al waku mal mana onga e mane ai al waku mal warning amen o le warning na waku la le to ile ko fiku se fulle fa mai o te awina atu o tou e peio te mai ma moe i le vā o luko fea. O le o tangata ia, o le o a tangata ia le tala ina o le malo le atua po le whainga o le fe au le o mana o Yesu e o e kala. Nga whaakusa i Yesu ka ngatangi o te mai ma moe. Amen. O ka mai ma moe, e leke le e leisa nga e leisa nga whaalang longo manga e le ai ma se me mawhau whau o le mamoe e iei se me alua kai me alua kua i le whiri e le ai ma se mawhau whau o le kamai mamoe i se mea nga ki whaakingo inga i te te e le whiri nga le pau wale mea le mawhau whau o le kamai mamoe a o sa wale vali kamai mamoe a lai whaasanga aku luko e le ai ma se na mawhau whau le i se mawhau whau o pese ngila ngona o le luko o le mamoe na te e se nga me e se ai kia nga ke mawhapena ona te te e ko le luko nga le pawar me o le whakale kali le maka mai mamoe i le kai me ai e le luko amen ko va ai la i le worst ke le o le kala inga le nga fai le tala inga le nga mo ave to afik se fule le maka ukia ma le whainga tā o le ngaluenga ma le whi aure whai mai o te awina atu o tō kai whakai ka inga po le whaatusa renga whaakusa Yesu o le kamai mamoe mai te mai mamoe le vāo luko whi ai pau wale mele mga o le luko o le aidoa amen a o le mamoe le ma o le wha o ma o le whaakusa i le tamai mamoe le ai masi mea e whapena o na mawhau o le luko o le mamoe na te mawhai o na te te ai le luko amen o le akale ngā o tangata makala o amionga o le awhai ki oe. A oe sa vali aku makua i ngu ale luko. Makua i fia ai ale luko ia oe.
le ngata o kala o upu o me fai mai te ngata ia te oe a e fai aku fo iau kala a e rangi ko la ko lo ainga e fai e o ai lo ainga e fai ia oe amen walu wale kama sa mai mea o a fo ia mea fo o talanga o luko nga ngai e wo wa ke mi uma o ngu ke mi uma a o e alu la fa ka mai moe amen ke manga kua le kala Yesu Kristus kala le tala Yohane ya Yesu a o sa vali i fo ia e Yesu i le si kua le vai o yuta ai fa pe upo yone fa auta i le tamai ma moe a le tua nati ave ese anga sala ale lana amen a o e alu fo ia le kala inga Yesu Kristus o lo ia fa kasi man al mea fa mai Yesu o ke au inga ko ko fa pe o ka mai ma moe amen kai pe o ka mai ma moe a ko mai ma moe ia le fi ai e luko ai sa vali ifo Yesu Kristus ai fa mai upo Ioane fa auta le tamai ma moe a le tua nati ave ese anga sala le laula o le kaimina le ke alu wai fa ka mai ma moe o la iai man ma moe a le kua nga ke le lewina oe amen a o e alu fa ma moe kala inga fa ka mai ma moe kala inga le ma lo le tua at the same time o lo o e kala o lo o iai le ma moe a le tua amen o ai le ma moe a le tua o Yesu Kristus o lo sau winga o e le toto Yesu Kristus mai fa auta te mai ma moe a le tua nate ave ese anga sala le laulangi o le afa fianga ave ese e ka mai ma moe le a le anga sala le laulangi na fa maningi ina lo na toto i lungo sato o i ngale uva ai aku Yesu man tua fo ili amatanga mta upuno vai atu ai o le va ai Yesu Kristus o le ao o le taimi fa sato ruai o nga kango le au mairo ko fixa fu le sente fa avave o nga alu kala inga au kai me lua ko o ia o fai ngo fia o nga li liu mai lo to tangata amen a o waku la o ia e luaku e fa ka ngu le pokalame le a o li liu lo to tangata pokalame le alu ai le alu e kau lungo la amen o inganga tafe lo no toto o le kokolanga le sau ai oe le kamai mamoe amen po le ala le ngalue mai le luko o mea le anga le lalulangi o ngaluenga satan e le mafainga pai ya ke o esia le anga o lo kava o le toto te mai mamoe toto Yesu Kristo e le mafai e se lima le anga e le mafai o stangata ona ia pai atu yate oi esia le anga le wa iai le puipuinga le atu wa iai le malutia ina e le atua o oe o loo e lalo a ao le atua amen me mai tavita me o se ia fa mai o le ia le tala tavita ina ua alu i lalo le fale fa mai o te malu fo i lalo paolo na apa amen na tana noa i tavita i le fale i le atola awa le atua o i lungo le iai ke rupi a o lalo i ele apa au ke rupi fa fsanga i fa fsanga i fa pe e saule si apa au saule si apa au fa pe pa ia i fa pe a o lalo i foinga o loka oko i ai o loka oko ai le no fo ai ta o le no fo le alo fatu o ingala le no fo ai le tu le mamalu o le tu so se kai mea ka ko ke o ai te mamalu le o lo malu tia i tatou i apa au i ao le tu amen so se kai mea la ka ke o ai pe a i lo ka ko fa ko ku ai le tu o lo ka ko i lalo o ao le tu e malu tia ai tatou fa mai Yesu ke wa pinga o ko e pei o maka mai ma moi va o lo ko fe a o esa vali la fa ka mai ma moi e le mafai o nga loke o e luko fe ai esia le anga o lo o iai le malu tia ina o lo iai le puipuinga le atua o lo o kava o le toto Yesu Kristo e le mafai ai e le o lo lea
o ngā pai pe o se leanga ia te oi. Esea, leanga o oe o le atalii ma le awhawhine o le atu. Leanga oe wa tāina lau ofu li toto Yesu Keriso. Ua whaamamaina oe ua whaamamaina ua whapena ona yeise malo si anga tele. Olo o whapena na marutia ai oe marutia ai. Amen. Me ngā whai mai eiri tala tāvita. Ole leo Israel. E le tuli moe ia. E le moe lava. E le tuli moe. E le moe. Esea. Lea ngai pula pea fofonga le atua. E si sila pea ona fofonga. I mea uma ki a ngai iai. I mea uma ki a ngai iai. I mea uma ki alu ai. O lo si sila ai fofonga o le atua. E marutia ai oe marutia ia. So ka whea unga mo ne te whanga ka mai ika kupuka an whaau tatai au. Me whai upe whasi whaau o mai ei. A mea tōru o mai whai upe tōru. O ke awi nātu o tōu. Ai le vāo luko whea ai. Ka mai mā moe. O te mai mā moe le vāo luko whea ai. Anga le atu le atu pa i atu le atu e whaasore ne e fiafi. Tātou pokalama i Jesu wha malolonga. E ne e fiafi. Awi nātu mo oe. E whamanui ai ro fina ngalo whamanui ai. Fo i le loto. Nā se mai o ia te o whatotua i le atua o Yesu Keriso o i o whaamalolonga. Nā te whaamalolo ina o tātou mai o malama. Le ai se mai e le whapena e le mawhai o nā le mawhai pe whapea ifo ua wheo la Yesu Keriso. No. Alanga le whaamalolo ina, ala fo ina le ato atoa le whaamalolonga le tātou atua po le tātou i li o Yesu Keriso. O na tire tonu mai ato atoa iona tele tonu iona whaalava lava. O mai tala tuspa iona whaalava lava e marolo ai tātou. Ona whaalava lava ua e manolo ai. Ona whaalava lava ua manolo ai. Pa i atu, pa i ane, pa ifo. Ne whaamalolonga Yesu Keriso rini. Ne ngata rutina o na mawhau. A o tātou loto. E whaamalolonga atu. Anga lei oe le mātou tua wha ungo nepo kalame. Pa i atu se tasio whaalongolongo. Ai fo se tasio whapenana maua mai a mātou leo. Ia whamanu i atu la fo se meo whamanu i ailo noto ni nea fiafi. Anga le i atu oe tama. Alofa ngia e oelo mātou tua. Tātou mo oe nea fiafi ti whaaiwina. Anga le whamanu i atu fo ila o auna. Whaatonu. Ngata fo i leo ta mātai tai. Ia matamaa le fale. Ia mau mātou ainga umalava. Ia iailo ua. Se tasi fo i se uso fau ia te ia. Nea fiafi. Ia whapenana. Anga le lei atu oe. Ma whamanu i atu oe tama. Ono Yesu Keriso. Amen. Amen. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Amen.